Всем привет! Мы продолжаем тему семья. Hello everybody! Today we continue the topic family. The next of kin. Близкие, родственники. Административное слово. The next of kin. Близкие, родственники. Употребляется в документах нотариальных. But you are the next of kin. Но вы же являетесь самым близким родственником. But you are the next of kin. Но вы же являетесь самым близким родственником. A kin. Семья. Родственники. A kin. Семья, родственники. The majority of Canadians have kin abroad. У большинства канадцев родственники живут за границей. The majority of Canadians have kin abroad. У большинства канадцев родственники живут за границей. Kinship. Родство. Kinship. Родство. He felt true kinship with this person. Он чувствовал настоящее родство с этим человеком. He felt true kinship with this person. Он чувствовал настоящее родство с этим человеком. An uncle. Дядя. An uncle. Дядя. Thinking you can outsmart my uncle. Ты думаешь, что можешь перехитрить моего дядю? Thinking you can outsmart my uncle. Ты думаешь, что можешь перехитрить моего дядю? Outsmart. Перехитрить. An aunt. Тетя, тетка. An aunt. Повторяйте. An aunt. Тетя или тетка. My aunt really could read minds. Моя тетя могла действительно читать мысли. My aunt really could read minds. Моя тетя могла действительно читать мысли. A nephew. Племянник. A nephew. Племянник. My nephew knows nothing about art. Мой племянник ничего не понимает в искусстве. My nephew knows nothing about art. My nephew knows nothing about art. A niece. Племянница. A niece. Племянница. We're here about your niece Jane. Мы по поводу вашей племянницы Джейн.
We're here about your niece Jane. A cousin, кузен, кузина. A cousin. Кузен, двоюродный брат, кузина, двоюродная сестра. I'm smarter than cousin Larry. Я умнее кузена Ларри. I'm smarter than cousin Larry. Я умнее кузена Ларри. A first cousin. Двоюродный брат, двоюродная сестра. A first cousin. Двоюродный брат или двоюродная сестра. Actually, he's my first cousin. Вообще-то, он мой двоюродный брат. Actually, he's my first cousin. Вообще-то, он мой двоюродный брат. A distant cousin. Троюродный брат или троюродная сестра. A distant cousin. Троюродный брат или сестра. A distant cousin of my aunt's nephew, twice removed. Троюродный брат племянника моей тети. Седьмая вода на киселе. A distant cousin of my aunt's nephew, twice removed. Троюродный брат племянника моей тети. A cousin through marriage. Родственник по браку. A cousin through or by marriage. Родственник по браку. I said you were a cousin by marriage. Я сказала, что ты родственник по браку. I said you were a cousin by marriage. Я сказала, что ты родственник по браку. A son, сын. A son, сын. My son wants to be a professional golfer. Мой сын хочет стать профессиональным гольфистом. My son wants to be a professional golfer. Мой сын хочет стать профессиональным гольфистом. A grandson. Внук. A grandson. Внук. My grandson gets baptized tomorrow morning. Завтра состоится крещение моего внука. A stepson. Пасынок. A stepson. Пасынок. Do you think your stepson would like that? Вы думаете, ваш пасынок это оценит? Do you think your stepson would like that? Вы думаете, ваш пасынок это оценит?
The siblings. Братья и сестры. The siblings. Братья и сестры. There were no siblings listed in his immigration file. В его иммиграционном досье не были указаны ни братья, ни сестры. There were no siblings listed in his immigration file. В его иммиграционном досье не были указаны братья и сестры. Twins. Близнецы. Twins. Близнецы. Everyone thought they were twins. Все думали, что они близнецы. Everyone thought they were twins. Все думали, что они близнецы. Identical twins. Однояйцевые близнецы. Identical twins. Identical twins have the same DNA. У однояйцевых близнецов идентичная ДНК. Identical twins have the same DNA. У однояйцевых близнецов идентичная ДНК. Triplets. Тройня. Triplets. Тройня. Each of the girls had triplets. Каждая из девушек родила тройню. Each of the girls had triplets. Каждая из девушек родила тройню. A brother. Брат. A brother. Брат. Your brother has become quite a handsome man. Твой брат стал красивым мужчиной. Your brother has become quite a handsome man. Your brother has become quite a handsome man. Твой брат стал довольно красивым мужчиной. A twin brother. Брат-близнец. A twin brother. Брат-близнец. He took me for my twin brother. Он принял меня за моего брата-близнеца. He took me for my twin brother. Он принял меня за моего брата-близнеца. A half brother. A step brother. Сводный брат. A half brother. Or a step brother. Сводный брат. No one knows that better than your half brother. Твой сводный брат знает это лучше, чем кто бы то ни было. No one knows that better than your half brother. Твой сводный брат знает это лучше, чем кто бы то ни было. A younger brother. Младший брат. A younger brother. Младший брат.
My younger brother is taller than me. Мой младший брат выше меня. My younger brother is taller than me. Мой младший брат выше меня. A sister, сестра. A sister, сестра. She seems short beside her sister. Она кажется невысокой рядом со своей сестрой. She seems short beside her sister. Она кажется невысокой рядом со своей сестрой. A twin sister. Сестра-близнец. A twin sister. Сестра-близнец. Venus has long been considered Earth's twin sister. Венеру долгое время считали сестрой-близнецом Земли. Venus has long been considered Earth's twin sister. Венеру долгое время считали сестрой-близнецом Земли. A half-sister or a step-sister. Сводная сестра. A half-sister, a step-sister. Сводная сестра. Considering she is your wife's half-sister, учитывая, что она сводная сестра твоей жены. Considering she is your wife's half-sister. Учитывая, что она сводная сестра твоей жены. An elder sister. Старшая сестра. An elder sister. Старшая сестра. But my elder sister can swim perfectly well. Но моя старшая сестра умеет великолепно плавать. But my elder sister can swim perfectly well. Но моя старшая сестра умеет великолепно плавать. A relative, a relation, родственник. A relative, a relation, родственник. He is my relative on the father's side. Он мой родственник по папиной линии. He is my relative on the father's side. Он мой родственник по папиной линии. To be close. Быть близкими людьми. To be close. Быть близкими людьми. They are very close. Они очень близки. They are very close. Они очень близки. Be related. Быть родственниками. Be related. Быть родственниками. They are very close.
Они очень близки. We've got to be related. Мы должно быть родственники. We've got to be related. To be unrelated. Не иметь родственных связей. To be unrelated. Не иметь родственных связей. There is possibility they have an unrelated likeness. Возможно, что их сродство не связано с семейными узами. There is possibility they have an unrelated likeness. Возможно, что их сходство не связано с родственными узами. An adopted child, an adoptee, приемный ребенок. An adopted child, an adoptee, приемный ребенок. He is like any adopted child. Он, как и все приемные дети. He is like any adopted child. Он, как и все приемные дети. A descendant of. Потомок, наследник. A descendant of. Потомок, наследник. She is the last descendant of an extinguishing race. Она последний потомок вымирающего племени. She is the last descendant of an extinguishing race. Она последний потомок вымирающего племени. Posterity. Потомство. His posterity was assured through his granddaughter. Продолжение его рода было обеспечено его внучкой. His posterity was assured through his granddaughter. Его потомство было обеспечено его внучкой. An heir. Наследник. An heir. Наследник. Except now there is no heir. Только наследника сейчас нет. Except now there is no heir. Только наследника сейчас нет. A child. Ребенок. A child. Ребенок. The child is your child for eternity. Ребенок будет вашим ребенком навечно. The child is your child for eternity. Ребенок будет вашим ребенком навечно. An only child. Единственный ребенок. An only child. Единственный ребенок. Being an only child, she was the sole heiress. Будучи единственным ребенком, она была единственной наследницей. Being an only child,
she was the sole heiress. Будучи единственным ребенком, она являлась единственной наследницей. An orphan – сирота. An orphan. Сирота. That's unusual for an orphan. Это не свойственно для сироты. That's unusual for an orphan. Это не свойственно для сироты. A daughter. Дочь. A daughter. Дочь. My 7-year-old daughter attends that school. Моя 7-летняя дочь ходит в эту школу. My 7-year-old daughter attends that school. Моя 7-летняя дочь ходит в эту школу. A granddaughter. Внучка. A granddaughter. Внучка. He mentioned a granddaughter named Melissa. Он упомянул внучку по имени Мелисса. He mentioned a granddaughter named Melissa. Он упомянул внучку по имени Мелисса. A stepdaughter. Падчерица. A stepdaughter. Падчерица. My stepdaughter Lorraine is celebrating her engagement to Richard. Моя падчерица Лорин празднует свою помолвку с Ричардом. My stepdaughter Lorraine is